Díomh fáistí fáilte ais mar ag sibh go bhfuil mé gnóthach le clocha anseo a bhalig mé an trá agus cadatar siúil agam. Well, féic bhalig mé an cloch seo tamalo hin agus cheap mé go raibh sé annachsúla cos. So, chur mé polish cúpla cloch eile. Now, bhí sé Jackart teacht barricini a bhí magalúr ach dairiglam sa deire agus seo an bailach. So, seo cad a bhí agam an staire. Na macheach. Ach mar eici sibh nach bhfuil ach ceire barricín an gus. Mar hui an barricín beag ag an deire hu sé sus an fullis glantóir cúpla mío hen actually. Agus dúirt me am hain aniu, caiimiis rud éigen í dhéanamh faoi seo. So, now, ní raibh an polish céine agam, so dearg atá na barricíní sin ach níl ach bán dearg agam. So, when mé tríal as seo an seo agus curí mé ará sé cad cheapan sibh a bhfuil sé má galóir. Honnig mé ar cloch eile agus ceapan gníann sé go má leis na barricíní eile sin. Cad ceapan sibh. Smanim sin. So be mé boga an cosanis arás go dtí an staire agus feici mé gachúir a haim suas agus sios an staire agus feici sibh ar an tíomh eile bhí mé just a sprí le cloch a beaga eile agus sin far le capín air. Mae can sibh sin, féidir libh sin rud céine a dhéanamh, nó rudí éagsúla a dhéanamh le clocha. Polish nó, paintachar nó crochanna nó daoine nó tá go leor féidirachtaí ann. So, slán go bhfuil páistí